Mes chers compatriotes, les propagandes, les campagnes pour demander Mamadi Doumbouya d'être candidat dans notre pays. Écoutez-moi attentivement, je vais vous expliquer ce qui vous attend dans les prochains jours. Il y a certains parmi vous qui demandent Mamadi d'être candidat. Mais vous savez pas, parce qu'il y avait à l'époque quelqu'un comme Mamadi Doumbouya pour dire qu'il a le droit de se présenter candidat. Mais il y a eu des mascarades, il y a eu des morts, il y a eu des blessures, il y a eu trop de victimes. Mais aujourd'hui, c'est la même chose que Mamadi, quelqu'un qui avait juré devant tout le monde que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat aux élections à venir. Aujourd'hui, il a trahi sa parole donnée. Il a renié son serment d'officier. Il ne respectera ni le chronogramme qu'ils ont imposé, ni l'accord conclu à la CEDEAO, ni à la communauté internationale. Il est plus que jamais vital que nous prenions collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation. Woɓɓe goo kadi yaltay ɗoo jooni inna, non, hay so on woolaali acci haa ɓe lanna ukkaade e problème on, Alla nanga ɓe fof maɓɓe. En tout cas, c'est dommage. Yi'ugol yimɓe no waɗa campagne, tawata ɓe alaa hay ko ɓe ñaama woɓɓe e maɓɓe. Woɓɓe hara ko programme maɓɓe, woɓɓe hara ko contrat ji. Yi'oton ɗoo ɓe immoo ɗoo ɓe sutena Mamadi Doumbouya, innugol mo yo wonu candidat, emo mari droit, sa parole ne vaut rien. Wallahi, je vous dis ici clairement, aujourd'hui, ñalɗe won, ñande goore, on fof mooɗon on portante plainte gooto gooto, les mouvements de soutien. Parce que ko ɓe, on nani hay ko ɓe posanno kon Dadis Camara, que pourquoi les mouvements de soutien au temps de capitaine Dadis. Mais il a, c'est les individus qui organisaient les mascarades pour lui demander d'être candidat. Alors aujourd'hui, il est clair. Mamadi, mo kalmi ka bureau, ka palais. Ko yimɓe ɓe woni innde mo yo wonu candidat. Jooni non hay si mo wolde kanko ko ka gundo. Mais si yehi haa feƴƴoyi ɗoo, o yalti, si tawi marsi, o wonay candidat. Mais si tawi marsaali, o yaltoy ɗoo enen ɗi mouvement ji ɗi soutien fof kanko o nelaano hay e gooto. Si bone on tiiɗi payle bone on ko on no tiiɗani. O inno e kanko o nela hay e gooto e maɓɓe yo wonu candidat. On say non onon ɓe sutennooɓe mo, onon ɓe wonnooɓe mo jokkude yo wonu candidat, candidat ka leydi meɗen. Haray non ko onon mari problème, ko onon mari muskila, ko onon nangete, ko onon sokete, ko onon kadi kondanete kadi ɓuri hay Mamadi Doumbouya. Mi sikka on yiɓe gracie Dadis ɓe yalti fii yonu, parce que ɓe wata sokkude Dadis kanko présente candidat. Hari ɗum non ko problème mawlanaaɗo non. Mi hay Dadis ko naɓa ton o suuɗoya, mo wiide wuy Mamadi no duwa présentade candidat. He, si ɗon faala, o hawtindira leydi e kambo, e naange nge, e lewru ndu, fii yo Mamadi wonu candidat. Hay si o woni ɗo légitime, woɓɓe no wiirta non, si o woni ɗo légitime, haray hannde kadi lanni, Mamadi hay si o woni ɗo légitime, parce que ko kamɓe on ɓe yahata élection. Si ɓe yehi ɗo, si ɓe faala, kamɓe on ɓe tigi de, mais holo ɗe hoɗɗo ɗon. Si tawi Mamadi woni ɗo légitime, ko ɗon gere on ɓurtata ɗuuɗude, parce que a wiike mo ko a hoore laamu. Haray ko ɗon problème ɗuuɗude. Mbeɗa yiɗi ɗo Dansa en, Gawal en, Jiba en, no waɗde ɗo remise officielle de programme Simandou ma programme ɗi, ɗum ko birdi birdi ɓe jokki ɗo ni. Ko birdi birdi ɓe yaade ɓe signido e yimɓe contrat ji, ko tata ko Rio Tinto, ko tata ko multimilliardaire ɓe, ɓe lannidino kamɓe aduna. Ɓe immo ɗo ɓe yaha ɓe signida e ɓen contrat ji. Awa ko fewndi ɗen ɗo ni, je dis clairement ici, devant tout le monde. On fera arrêter tous les mouvements de soutien, toutes les personnes qui ont organisé les mouvements de soutien au général Mamadi Doumbouya. Hooloɗe ɗum hoɗɗo ɗon. Annde de bone habbi ɗon. Onon wonɓe ɓen soutende, vous qui dites que la parole de Mamadi Doumbouya ne vaut rien. Écoutez attentivement. Nous porterons plainte contre vous. Contre vous, soyez sûr de ça encore. Hooloɗe ɗum hoɗɗo ɗon. Onon wata bonnude leydi ndin fof. On wowlino no woodi ɗo wowluɓe laaɓi tati. Régime Dadis fof nandi ɓe. Alpha Mamadi ɗo kadi ɓe wowli. Ko kamɓe toujours. Daareɓe. Ɓe waɗa mascarade ji. Ɓe yaha lambanji. Ɓe yaha, si ɗon faala ko na nder Kaloum tun waɗa ton campagne. Si ɗon faala on yaha la Guinée fof, préfecture ji ɗin fof, les 33 préfectures de la Guinée, on waɗa ɗi fof majji. Mais ɗum fus apportanta Mamadi giggol, apportanta Mamadi niire, naɓata mo yeeso, artira mo toon ɓaawo, jaasina mo. Wallahi, ndaare Mamadi, ndaare yeeso makko ngo, ndaare yeeso makko ngo. A sikkay ɗum ana, ndaare yeeso makko ngo. En tout cas, c'est dommage pour notre pays. Vive le président Cellou Dalein Diallo. Vive la République de Guinée.